Salibonani izihlobo ezithandekayo, sithanda ukubonga uThixo ovumileyo ukubana sihlangane kulona leli viki sitatitsha njalo okunye ngoJesu. Kuleli viki sikusifundo sesitshiyagalolunye. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizakunxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele, balamukele labo baziveze ukuthi bangobani. Siyalamukela njalo balaleli lababukeli ngegama lenkosi yethu uJesu ukuhlanganiswa esifundweni njalo esiyakhuluma khona loNkulunkulu ekhuluma lathi ngelizwi lakhe okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani izihlobo, themba lonke liyaphila. Ngiyakukholwa sizabusiseka kulesi sifundo lapho uNkulunkulu ekhuluma lathi. Mina igama lami ngumfundisi uVizet Ncube. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu, uMrs Mpofu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje siza kuthatha leli thuba ukubana sibe lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini lalapha emhlabeni, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinika lona ukubana sihlale ezinyaweni zakho. Sizakufunda izwi lakho, sicela ubukhona bukaMoya Ingcwele ukubana sichasisele ebesesincedisa futhi ukuthi lona leli qiniso siphile ngalo. Sokuphelelisiwe konke, sicela ukuba khona ekhaya singabasindisiweyo. Sikhuleka sithembele egameni kaJesu Kristu. Amen. Amen. Sithanda ukubonga uThixo ngaleli viki njalo ngesifundo sona lesi esisifundisa ngesimilo sikaNkulunkulu okungumthetho wakhe. Isihloko sethu sithi sona ukuphila umthetho. Sizake sikhulume kabanzi ngendaba yomthetho ukuthi umthetho uyini kanti umthetho ukuze uphile umele uphile ngayiphi indlela. Kumbe nxa sisasungula lapha zihlobo zami sike sichaze indaba yomthetho, kuyini esikuzwisisayo ngomthetho? Umthetho nxa sikhangele isifundo seviki ephelileyo siyendlalile ukuthi kuyisimilo sikaNkulunkulu. Right. So nxa singena kulesi sifundo seviki leyi, umthetho ngathi mina yiwo osiyenqabelayo losithungamelayo. Uyavimba ukungaphumi kwethu kundlela kaThixo, ubusuthungamela ukuhamba kwethu siya kuThixo. Kuyisimilo sikaNkulunkulu esiphakathi kwethu esilawula ukuhamba lokuphila kwethu singabantwana bakaThixo emhlabeni esiphila kuwo. So nxa ngikuzwa kahle mfundisi Dube yikuthi umthetho yiwo olawulayo indlela esiphila ngayo. Kunjalo. Isizwe lesizwe siyawudinga umthetho. Akula sizwe esiphila kungela mthetho, kumbe imuli, kumbe isigaba, i-community. Umthetho uyadingakala nxa ngikuzwa kahle. Yebo. Yes. Mandlo. Umthetho wona wenza ukuthi kuphileke. Njalo. Ngoba umuntu konke akwenzayo kulawulwa yiwo. Lanxa omunye sephambukile, yiwo futhi osincedisayo. Kakhulu. uJehova ukhipha uIsrayeli umfundisi Ncube lapha usemkhiphe eGibhithe kuyizigqili lezi. Wahamba labo sebesenkangala, ubathembisa ukuthi ngilisa ngaphi ezweni lesithembiso. Lapha simthola eseqala uyeluka isizwe lesi, sebalungisa sebanikeza umthetho, indlela yokuphila ukuthi bamele baziphathe ngayiphi indlela. Ngazi kuyini okutholayo ikakhulu nxa siveza lapha okwenziwa nguJehova kuIsrayeli ebanikeza yona le imithetho. Ngifisa ukuqala ngokukhangela isibonelo sesibuko. Right. Lonke lapha libathathu liyangibona ukuthi ithayitshekile kumbe kayitshekanga. Kodwa mina kangiyiboni. Right. Ngilakho ukuhamba itshekile ngicabanga ukuthi konke ku-right. Kunjalo. Kodwa ke wena ungikhangele uzangincedisa ukuthi injani itshekile. Pho-ke nxa wena ungekho uzakwenza njani? Ngizakwazi njani? Thatha isibuko, khangela isibuko, nansi isibuko, ayitshekile bese ngiqondisa. So ke uNkulunkulu ngimnanzelela lapha esivezela umthetho wakhe kubantwana bakwaIsrayeli ukuthi bamazi ukuthi ungubani, balwazi uthando lwakhe, bazi okuyinjongo yakhe lenhloso yakhe ukuze bangahlali ithayitshekile. Kakhulu. So umthetho uyisibuko. Sizakhangela isibuko lesi esibanzi uJehova asilethayo kuIsrayeli ukuthi silawule indlela yokuphila kwawo. Sizacela Mandlo usikhangelele indinyana yethu okwaziwa ngekhanda, uExodus ngu-20, ivesi ngu-22 lo-23. UJehova wathi kuMosi, "Tshela abantu bako-Israyeli uthi, Lizibonele lina ngokwenu ukuthi ngikhulume lani ngisezulwini. Lingenzi onkulunkulu ukuba babe khona kanye lami. Lingazenzeli onkulunkulu besiliva kumbe onkulunkulu begolide." Nansi ivesi, kuyini esikutholayo ikakhulu sikhangele indaba leyo yomthetho? Sikhumbule kalokho sekuyela kutsho umfundisi Dube ukuthi lokho kwakuveza isimilo sikaJehova. Imithetho yonke ungakhangela embalini, amakhosi ayevezwa ngemithetho babeyifakile. Ukuze sithi inkosi le yayilocuku, yimithetho ayebifakile ukuthi ulawula njani isizwe sakhe. Kungathiwa kubulawa abantwana, bese sibona ukuthi inkosi le yinkosi enjani. Ofaka imithetho elungileyo uyahlonipheka laye. Kuveza lokho inkosi eyikho khona. So lamhlanje sifuna ukuthi sizwe ku-memory text yethu, kuvese indinyana ekwaziwa ngekhanda le, kuyini esikutholayo okusivezelani ngoThixo wethu lowo esimkhonzayo? Ukwakhuluma lapha maforo wathina uNkulunkulu lapha usethethe uIsrayeli wamfaka enkangala, ulohambo lokuya lapha amele ayehlala khona njengesizwe. Kunjani? Ivesi le iza ngemva kokubana sokusuka entabeni kwaba lokuphazima, bathola imithetho elitshumi. Lapha senika ezinye izaluleko zokucaca kabanzi imithetho elitshumi. So iquestion, lina libonile ukuthi ngikhulume lani njani ngisezulwini? Esezulwini ukhulumile kwaphazima entabeni. Abesina sephinda futhi umthetho awukhuluma kuqala ukuthi ngabe phambi kwami laphana ku-Exodus. Lapho sesithina kungabi lo nkulunkulu ongaba uNkulunkulu kanye lami. Lingathathi lutho, into noma yini engathatha indawo abesehlala kanye nabehlaleni athi uyabusa uIsrayeli. Sibona uNkulunkulu ezocaca ukuthi nxa esithi kakumelanga kukhonze omunye umuntu, utshoni kumbe enye into. Uzathinta igolide, athinta osiliva, okuyizinto esikuthandayo okungathatha indawo kaNkulunkulu. So uNkulunkulu uzoveza ukuthi omele akhonzwe, abuse, athungamele nguNkulunkulu yedwa emuntwini odalwe nguNkulunkulu. UNkulunkulu uyaziphawula uthi kungabi labanye othixo ngaphandle kwami. Nxa kulolutho uNkulunkulu angafuni ukwabelana labanye, ludumo lwakhe. UNkulunkulu nguye yedwa okumele akhonzwe. Ngize ngikhumbule umfundisi uPBM uDube uMkombe wayekuthanda lokhu ukuthi uJehova kalanyane wabo. UJehova kalanyane wabo. Nxa kulento uNkulunkulu ayifunayo, afuna yenziwe kuye, yikuthi kakhonzwe, alalele, alandele, kungabi lezinye izithixo. Kungabe kukhona okunye esikutholileyo lapha? Engikunanzelela lapha yikuthi uIsrayeli useGibhithe. EseGibhithe kulezithixo ongeke waziqeda, zinengi okunye ukumangalisa izithixo lezi. Now zizinengi zinjalo. Kulento engifisa siyinanzelele ukuthi uNkulunkulu uze afake, umfundisi uDube ukuvezile laphana, isiliva legolide. Ngama-minerals athile abeqakathekisa okunye okumangalisayo, kodwa edalwe nguNkulunkulu. So ngibona uNkulunkulu eveza umthetho wakhe ngothando olokuthi hayi, kulokunye okuyizinto kini kuqakathekile okumangalisayo, kalikwazi ukuthi kuvela kimi. So nxa lingaqakathekisa umnikazi wakho, istandard elizaba kiso sizaba phezulu okunye okumangalisa. Yikho lapha futhi ekhangela ukuthi isizwe lesi esikhethekileyo. So ufuna ukuthi bona abantwana bakwa-Israyeli, izinga labo nxa bengawugcina umthetho kaNkulunkulu, umhlaba wonke uza kubona isibonelo esihle kuIsrayeli, ubuye ubone uNkulunkulu kaIsrayeli kubani? KuIsrayeli. Kakhulu. Okay, mina nginanzelela ukuthi nxa sifunda uverse 22 laphana, sithola livesi isandulela ibhuku lesivumelwano elihleli seqala siyafika ku chapter 23. Ungafunda u chapter Exodus 24 ivesi linge lika 4 ukuthi uMoses lezi zinto wazibhala phansi. Sithola lapha uNkulunkulu enabisa imithetho. Elitshumi. Konke lokhu esizakuthinta phakathi kwesifundo kuyingxenye yomthetho elitshumi, kodwa kunabisiwe kakhulu. Yes, sokunabiswa lapha. Angithi phela yiyo leyani imithetho eyabhalwa nguMosi ngesandla sakhe, angithi phela enabisa, kubeke kahle laphana. Ake sikhangele lapha ku-Exodus 21, sizakhangela ivesi ngu-1 usiya ku-32, kodwa kwanamhlanje asiyikwabala wonke, siza liwabale ngemakhaya ama-verses wonke wona la, ukuze sibone ukuthi umlimi uthini. Sifuna ukukhangela ukuthi uJehova uthini ngokubulala, uthini ngezigqili, izisebenzi zethu. Kathulanga uJehova. Uthini langokuhlaselana, ukulimazana? Sike sikhangele lawa mavesi, Mandlo. Exodus 21 verse 2. Ungathenga isisebenzi sesiHebheru, kumele sikusebenzele okweminyaka eyisithupha, kodwa eminyakeni wesikhombisa uzamele usikhulule kungela nhlawulo. Right, sike sime khona pha. Lapha sifundani ngezisebenzi? UNkulunkulu kuyini efuna ukukufithizela engqondweni yamaHebheru lakithi esikufundayo ngesixwayiso lesi? Funa babukela abalaleli, ngiqalisele la, ngicela umbale uvesi 1 kule mcabango omunye ukuze sicace kubalaleli ukuthi kule mithetho elitshumi lezahlulelo. Ubani? Nansi imithetho elizakuyethula phambi kwabo. Ngesilungu kuthiwa ngama-ordinances la. Imithetho eyayisahlulela i-community yakwa-Israyeli, ukuphila kwabo njengesizwe. Kodwa kule mithetho elitshumi ebamba uluntu lonke le, isinabisele ukuthi nxa-ke usugcina umthetho yami elitshumi, kulokunye omele likunanzele nxa lihlalisana. Lapha uyacaca lapho ukuthi umewa nxa enguHebheru angangeni ukuthi seyisichaka, kumele wazi yiminyaka eyisithupha kuphela, oweseven somele akhululeke, ngoba ubakhumbuza ukuthi laliyizichaka lani, ngalikhulula. Fundani ukuthi umuntu uyakhululeka, ngoba uNkulunkulu wayefuna ukuveza ukuthi vele ubuchaka sobakhe buvele ngenxa yesono. So umHebheru sokumele ukuthi la athole isikhathi sokukhululeka, abuyele endaweni yakibo. So yikufithizela kokuthi uNkulunkulu ekucineni uzasikhulula entweni zonke lezi esicindezayo emhlabeni esiphila kuwo. Yes, asikuba yizichaka ingunaphakade. Okunye okungithokozisayo, ngiphuma lemcijo emibili la. Singananzelela kumaviki amabili adlulileyo, sifundile sananzelela ukuthi uNkulunkulu ufundisa ngesabatha lakhe kusukela uIsrayeli ephuma eGibhithe aze ayefika ngaphi, ezweni lesithembiso. So ke lapha nxa efundisa futhi kulesifundo esilokwenza lesabatha, ukuthi insuku eziyisithupha sebenze, kodwa ngosuku lwesikhombisa njani? Phumula. So ke kuphumula bani ku-Exodus 20 ngale? Abe sesitsho ukuthi wena, indlu yakho, umkakho, lomakhelwane wakho, lesisebenzi sikabani. So lesi sisebenzi kasiphumule lesi. Kodwa ke futhi okungithathekisa kakhulu la yikuthi lapha akukhulunywanga ngalaba abantu beyizisebenzi, kukhulunywe la ngezigqili. So ke lesigqili sifanele ukunjani? Ukuphumula. Hey, bakhona esibagqilazayo. Uyazi abantu baze behlaba umkhosi bathi, "Hey, ukusebenzela umzalwane hayi akulula." Ya, abantu baze bacabanga ukuthi amahedeni angcono kakhulu, baphathana ngcono ukudlula thina. Hayi maKrestu, ake siphendukeni, siphathane ngendlela uJehova lo esawubana siphathane ngayo. Singaqhubeka sikhangele indlela yokuphathana yalabo ababulalanayo, abahlaselanayo lapha. Verse 12. Yes. Wonke umuntu otshaya omunye ambulale, laye kumele abulawe. Okay, qhubekela phambili. Kunjalo nje nxa engakwenzanga ngabomo, kodwa uNkulunkulu evumele ukuba kwenzakale, kumele abalekele endaweni engizayiqamba. Right, lapha sesinike umzekeliso, uletha umpikitsha wonje ukuthi kwesinye isikhathi umuntu uyabulawa, abulawe, ebulewe ngabomu ya, kumbe ihlasele, kwenzakala ukuthi kungaba yingozi anti kuyenzakala, kazange athule. Kuyini esikufundayo lapha? Uthini uJehova? Ngumlimo lomusa othandekayo, anti emhlabeni esiphila kuwo silemthethwandaba eyokuthi umuntu angawona. Uyahamba ayekhangelwa ngabehluli ukuthi wenze njani, baze bathi wenze ngabomu yini, kumbe kube ingozi engayilindeli. Isigwebo sakhona siyatshiyana. So umlimi uzoveza lapho ukuthi kafuni kucindezela kanjalo olomlando ukuthi wone ngabomo, kabhekane lakho, kodwa oyenze kwaza kungafanelanga kanikise sesithile. So yindlela yokuthi isociety iphile kuhle, abantu baphile bethungamelana ngendlela kaThixo. So uzabona ukuthi kuvele umthetho olitshumi uthe ungabulali. Lapho sesithi kodwa ungabulala ngabomo, lawe bhekana lokufa. Nxa ungenzanga ngabomo, jeziswa ukuze kwazakala ukuthi ukuchitha umphefumulo kakufanelanga. Yikuzoveza uNkulunkulu vele kathandi ukuthi abantu babulalane, ngoba nguye wadala umuntu, impilo ngeyakhe, yasoyomunye umuntu. Kakhulu kakhulu. Ya, singaqhubekela phambili. Verse 20. Yes. Uma umuntu angachaya isigqili sakhe sesilisa kumbe esesifazana ngomqwayi, isigqili bese sisifa ngenxa yaleso senzo, kumele ajeziswe. Kodwa kasoze ajeziswe uma isigqili singasila ngemva kwelanga elilodwa kumbe izinsuku ezimbili, ngoba isigqili siyimpahla yakhe. Nansi indaba. Kuyinisa ukuthi uJehova lokwatsho ukuthi nguJehova lomusa lothando. Wayenakekela lezigqili. Kule ivesi kuyini esikufundayo? Ngifisa ukuthi sinanzelele ukuthi lanxa ngalesi sikhathi kwakulelungelo lokuthi umuntu abe lesigqili, kasali singesakho. Akunjalo. Isigqili umuntu ophilayo njengoba njengawe. So ke kawulamandla phezu kwaso. So ungasibusa usale unguwo phezulu, kulomthetho ozakukhuza la ukuthi lapha kawufiki. So khonokho engikunanzelelayo ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe, abantu bakhe bonke kuye baqakathekile. Igazi likaJesu lanele ukuhlanza wonke umuntu. So ke sonke kasihloniphananeni kungakhathalekile ukuthi ngiyini lamhlanje ngilani. Kakhulu. Ulethe indaba ikakhulu yezigqili. Khathesi zilokho zikhona izigqili. Kumbe siqalele kuzisebenzi, lazo izigqili zikhona. Simele siphathane njani? Singakuqeda njani? Ya, indlela yokuphathana locuku yona le njengamaKristu. Okufika ekhanda lamubuza yilokho. Kulula ukuthi ake ngithi yimi engilesigqili. Kulula ukucabanga ukuthi ngeke ngaba yisigqili mina kusasa. Kodwa ngingaphatha isigqili ngisazi ukuthi impilo liviri. Kusasa lami ngizafuna ukuphathwa ngendlela lumuntu aphathwe njani ngayo. Kuzakwenza ukuthi sonke isikhathi loba ngikhuluma lomuntu oyisisebenzi, umuntu oyisigqili kumbe umuntu oyisichaka, ngikwazi ukuthi kusasa kungehlela mina. Khona lokho kuyangikhuza khona kodwa. Ukuthi uThixo uthi yena licabanga ukuthi lani lalizigqili izolo eGibhithe. Lingaphathi abantu ngochuku njengalokhu yalikwenziweyo, ngoba abantu ngabakaNkulunkulu. So umlimi lapho uthi yebo kambe kulelungelo khathesi lingaba lesigqili, kodwa woba lemingcele ukwazi ukuthi ulempilo amele ayiphile laye umhlonipha. Ngoba nxa ubala iBhayibhili kwabana ku-21 phezulu isihloko sina ordinances for the people, yiziyalezo zabantu bonke ukuthi liphile lihlalisane njani. So kuqakathekile balaleli babukeli sikwazi ukuthi ekuphileni kwethu ungaba lesisebenzi siholise ngesikhathi imali yeneleyo, mphathe njengomunye umuntu onjengabanye abantu, njengomntanakho, ngoba uNkulunkulu ukhangele ukuthi liphathana njani, ngoba lonke lidalwe ngumfaniso kaNkulunkulu. Kakhulu. Yazi Mandlo, ngangizwe nokuthintwa umfundisi, abantu abaningi bayakhala ngathi maKristu baze bafisa ukungasebenzi kalokhu sengike ngatsho. Umbuzo yikuthi laba abasincedisayo, abasisebenzelayo, kumbe izigqili zakhona, ngisebenzise lona leli gama, bayambona yini uJesu? Ngambona abantu bethwala nzima, ungathi kambe fakazela laba abakusebenzelayo. Akunzima. Akuvumi, ngoba vele bayakwazi la ngendlela obapha, abamboni uKristu. Ingazi. Mina nginanzelela ukuthi lapho uNkulunkulu ubevele injongo yakhe iyukuthi abantu bakhe behlukane labanye. Ungananzelela Maforo, esikhala ngakho, esigijima ngakho yikuthi abantu kumele bavikeleke. Nga uNkulunkulu besimlandela ngendlela afisa ngayo, besingasoze sidinge lamanye ama-organization. Avikela abantu. Kodwa ngenxa yokuphambuka kwethu entandweni kaNkulunkulu kuzadinga ukuthi abanye bavikeleke, abantu bananzelele. So thina njengamaKrestu kumele sinanzelele ukuthi, balaleli lababukeli, uNkulunkulu akulanto ophonguvala ubuso nje nxa yenzakele. Ungakhangela lapha abako-Israyeli lapha bavela khona ebugqilini le eGibhithe, uNkulunkulu wayedinga ukuthi abalungisise izimilo zabo zibe njengoNkulunkulu, kodwa wayengeke akwenze ngemiracle kumbe ngesimangaliso. Imithetho leyo, ngiyacabanga ukuthi kwezinye izikhathi imithetho siyayizonda, kodwa iyasincedisa, iyasiqoqa. Nxa kuyikuthi lawe mlaleli kumbe mbukeli kulokunye ongabe ukuphambanisile wasujeziswa, akukho ukuthi kukubulale, kodwa kukuncedisa ukuthi ube yilokhu uNkulunkulu akhangelele ukuthi ube yikho khona. Kakhulu kakhulu. Ke sikhangele futhi eminye imithetho lapha. Ungakhangela uExodus ngu-22 ivesi ngu-16 usiya ku-chapter 23 verse ngu-9, kule mithetho eminye engezwayo laphana. Sizadobha emibili emithathu sike siqhubeke ngayo. Qhubeka, Mandlo. Exodus 22 verse 16 to 20. Uma indoda ixhwalisa intombi emsulwa engakathenjiswa ilalelayo, kumele ikhuphe amalobolo, leyo ntombi ibe ngumkayo. Uma uyise esala kokuphela ukuthi ayendisele, kusamele akhuphe inhlawulo ekhutshelwa amantombazana amsulwa. Lingavumeli umthakathi ukuthi aphile. Wonke umuntu olala lenyamazana kumele abulawe. Loba ngubani onikela kwabanye onkulunkulu ngaphandle kukaJehova kumele abhujiswe. Right, nasi imithetho esesiyithintile. Sike sikukhangele la namhlanje. Bona into ezazikhuzwa umlimi, mbona ngani yizi izinto ziphila izono kakhulu zakhathesi. Kuyini esikufundayo lapha? UIsrayeli, umlimi, siyabonga ukuthi wahle wambonisa ukuthi ngenxa yokuthi likhohliswe iGibhite, imikhuba yeGibhite igcwele kini, sengilisusa-ke phakathi kwabo. Lapho eselisiya khona, ngicela ukukhuza into zeGibhite lezi, lingahambi lazo lezi, ngoba zikhona ngale. Into azikhuluma laphana ukuthi umuntu alale lenyamazana sokuvame kakhulu khonokho. So umlimi ngale umthetho lishumi kufinqiwe lapho sekunabisa ukuthi ngithi into lezi ziyadiliza isimilo sami. So uNkulunkulu akutshoyo, balaleli babukeli, ukuthi nxa ekhuluma kanje akukhuza izolo, singathi ngokuka-Israyeli, nxa kuphila khathesi uyakhuza uNkulunkulu ukuthi umthakathi kafunakali. Ngenye indlela ukuloya vele kungenziwa, ngoba umuntu ukuthi angaphili phakathi kwenu, phakathi kwani kwabantu, ngenxa yokuthi ususa impilo, impilo nguJehova. Nxa ususa impilo uxhopha uNkulunkulu. So lapha sibona uNkulunkulu ekhuza ukuthi kakube nokuhlalisana kuhle lokuhloniphana. Inhlobonhlobo yezono zonke zeGibhite maziphume ebantwini abathi bakhonza uNkulunkulu. Kakhulu kakhulu. Labafana laba baphonga ukuhamba belala bevuka ndawo zonke, kathulanga uJehova. Hayi. Kulesijeziso sakhona. Ngifikela ngumcabango ukuthi mina ngikhula ubaba, obaba thina bakhula bengu-13 bonke, basukelwa khona bakwakha endaweni enye, bebonke bengu-13. So wathi nxa abafana bangakhula, kungathi lewane sefuna ukuyathatha, basibuthanise, bathi lapha koDube ovela akamithise suhluthatha, ngoba thina sifuna ukuphamasa iBhayibhili. Nxa ungafuni ukuthatha ungamithisi. Hey, manje isizukulwane esilaso namhlanje, hayi hayi, sokungani yigame, mfundisi. Mina nginanzelela into ezimbili. Yekela ngiqale ngenyamazana. KuGenesis 1, very clear ukuthi uNkulunkulu usidale ngomfanekiso wakhe, wasiphefumulela umphefumulo wakhe, phila. Sile ngxenye kaNkulunkulu. UNkulunkulu wasesithi kasibuse kukho konke okudaliweyo, size sibuse lani lenyamazana. Lenyamazana. So nxa umuntu esuka aye enyamazaneni, yekela ngiqamba anti inyamazana wehle kakhulu, inja kumbe idonki, Hlangana. Ayehlangana layo, uthini ngoThixo yena engumfanekiso kaThixo? So ngicabanga ukuthi khonokhu sekwandile. Kuqalisa siqala ukukubona besisethuka, uzwe umila inkomo la, kodwa kuyizinto lokhu yikho sekugcwele ku-social media lokunye okunjalo, sesikujwayele, sekulula ukuthi lo mKristu athi othi ke nguzami. IBhayibhili ngesilungu ithi it's an abomination, yabona. So ke uNkulunkulu kasoze athule ngento enjengayona leyo. Okwesibili, nxa ijaha liza landa intombi emsulwa, liyedlala layo, lichithe ubuntombi bayo, uthi lwana umntwana ubu ivalue yakhe, i-dignity yakhe izabonwa ngubani, izabuya iqakathekiswe ngubani edlale lapha lalapha? Mina ngicabanga ukuthi vumelani sikhuze abantu abatsha. Kunjalo. Ye, nxa ufisa ukuthi thatha, iBhayibhili iyakuvumela, thatha. Nxa kungani kuyakuchisa, utsho njalo uPaul uthi hayi, nxa kungani kuyakuhlupha, thatha sibili, ngoba futhi ungananzelela nxa ungamthathanga uyabuganga, futhi ungathutsha untulo uyethuka, umangala ukuthi sekutheni. Kodwa-ke nxa ubuthethe la, nxa umuntu engaqoqoda, mana sisakhuleka khonokho. Kuqakathekile ukuthi sikwazi ukuthi umtshado ungcwele, Hayi kakhulu. ulentokozo emangalisayo. So imithetho le engunanzelela amaforo yikuthi kasingayinanzeleli njengama-restrictions, kodwa siyinanzeleleni njengemithetho ezosincedisa ukuphila impilo yentokozo lempilo engcwele. Eish, kakhulu. Sesikhangele eminye imithetho ku-23 laphana, uvesi ngu-10 usiya ku-19. Verse 10. Yeah. Okweminyaka eyisithupha lizalima amasimu enu livune amabele. Kodwa kuzakuthi ngomnyaka wesikhombisa liyekele amasimu enu alaluke engalinywanga. Ngakho abayanga phakathi kwenu bazakuzuza ukudla kuwo, kuthi lezinyamazana zeganga zidle okuseleyo. Lizakwenza njalo okufananayo ngezivini zenu kanye lezihlahla zenu zama-oliva. Uzakwenza imisebenzi yakho okwezinsuku eziyisithupha, kodwa ngosuku lwesikhombisa ungasebenzi, ukuze inkabi yakho lobabhemi wakho kuphumule. Kuthi isigqili esazalelwa endlini yakho kanye lowezizweni baphumule. Qaphelisani lenze konke engilitshela khona. Lingamemezi abanye onkulunkulu, mabangenziwa ezindlebeni zenu. Right, yikuphi okunye esikufundayo lapha? Okubili, okuthathu, kunengi lendaba zamasabatha. Nxa usiyafika kuvesi ngu-19 laphana, kuyini esikutholayo, zihlobo zami? Isabatha liyaphindwaphindwa nguThixo la kakhulu ukuthi liphawula abantu bakaNkulunkulu. Kuvele impilo ekhulunywe kuqala siyixoxa, eyokuhlobonga, eyokungazazi ukuthi silomahluko umuntu lenyamazana, ibangelwa yikukhohlwa umnikazi wesabatha. Kunjalo. Ngoba isabatha lingagcinwa kuhle likukhombela kumdali. Nxa ukhangele kumdali, umdali uyakutshela impilo yokuphila. So lapho umlimi uthena wabanikwazi ukuthi lizahlanyela emhlabathini iminyaka eyisikhombisa, livune, kodwa iminyaka eyisithupha, umnyaka wesikhombisa ngokuphumula, umhlabathi lawo uphumule. Hey. Hayi bazalwane, Ngabe sikhatshana. Nxa uThixo esithi umhlabathi uyaphunyuzwa, kukanganani umuntu ukuthi aphumule njengokutsho kukaNkulunkulu? Lapho esibona khona iqiniso likamlimi ukuthi kalisoze ligqibeleke. Balela wabukeli, silomlando wokugcina isabatha, ngoba kuthiwa lo mhlabathi kumele uphumule, ube lesabatha lawo. Wayekukhuluma ko-Israyeli senzelani? Ukuthi bakwazi ukuthi odale umuntu ngubani, lodala umhlaba, lokufithizela ukuqakatheka kwesabatha ukuthi likhomba, liveza uNkulunkulu. So sibona umlimi evuselela ukukhonzwa kwakhe ngabantu lokuba uNkulunkulu kwakhe, ukuthi nguye ongcwele olesabatha elingcwele. Mina ngifuna ukunika insilela ukuthi balela wabukeli, akulidingi isabatha nxa ungaligcini uligcine, ngoba lapha uIsrayeli izolo lo mhlabathi wayethiwa uphumuze, kithi kutsho ukuzika ukudlula umhlabathi. Kakhulu. Kulandelwa futhi lokho engikutholayo. Yikuthi akula muntu wayengalamba. Ya. Abayanga babenakekela. Anti uyabona. Khathesi sigeca konke, uthatha insimu yonke, akusali lutho. Kodwa uNkulunkulu wayefundisile ukuthi hayi, nxa lilimile lichiyele abayanga, baswelayo, abafelokazi bathole. Kukhona okunye esikutholayo. Mina ngicabanga ukuthi ake sikhangele lokhu. Ngifisa into le singayifundi kuphela, asiyiphileni futhi siyibone. Mfundisi, ngifisa silethe isibonelo. Ungathatha insuku 2 kumbe 3 kumbe 4 ungalalanga, luqalise luyephutsha ungalalanga, luqalise luyephutsha ungalalanga, luphutshe, kunengi okonakalayo. I-mood yakho iyatshintsha, ingqondo zakho kazithathi, uyadinwa ungenzi lutho. Siyakubona yini? So ke ukuphumula khona kukhana uNkulunkulu usiphile ukuphumula kwansuku njani? Zonke. Okusincedisa ukunanzelela ukuphumula kwesabatha full day. So ke ngingakabali ukuthi lenzani spiritual kokwakomoya isabatha, kodwa lenzani futhi enyameni. Isabatha liyasiphumuza, sibe lethuba lokukhohlwa lezinhlupheko zethu. Kwesinye isikhathi mina ngiyacabanga, ngibona ngathi kwesinye isikhathi okunye okuletha ukufa kakhulu yikungaphumuli ngesabatha. Mina ngiyakukholwa khona ukuthi nxa besingaphumula ngokutsho kwelizwi likaNkulunkulu, insuku zokuphila bezizakwanda, lokuphumelela kwethu bekuzakwanda, ngoba silamandla okusebenza insuku eziyisithupha. Kakhulu. Ya. Asike sikhangele le indaba ukuthi icebo likaJehova ebasusa eGibhithe, icebo lakhe kahle kahle wayethi baza kunqoba ngayiphi indlela? Sizakhangela uExodo ngu-23, ivesi ngu-20 usiya ku-33. Singadobha esiwakhangelayo lapha namandla. Siza kufunda kuvesi 27 lo 28. Yes. Ngizathumela udlakela lwami phambi kwenu, njalo ngiphakamise zonke izizwe elizahlangana lazo. Ngizakwenza zonke izitha zenu zifulathele zilibalekele. Ngizathumela olonyovu phambi kwenu ukuze basuse amaHivi, amaKhenani kanye lamaHithi endleleni yenu. Ndlela bani uJehova ezithi yazi laba bantu kuthiwa bathethwe eGibhithe, eDube, beyizigqili. Isigqili senelisa ukulwa? Ah, Ungezwa ibutho elaliseJericho, aye aso izizwe ezitshiyeneyo ezazikhona ngale, izizwe ezazihlomile, kodwa kuthiwa lizakuyanqoba ngale. Owayebanqobela ngubani? Kuyini esikufundayo? Uthini kanti uJehova la? Umusa lothando lukaNkulunkulu luyavezwa lapha. Okwakuqala ngingaye embuzweni wakho yikuthi uNkulunkulu wayelomusa langezizwe lezi ababelezilanda. Wazinika iminyaka. UAbraham wahle watshela ukuthi ngo-400 years abantu bakho bazakukhululeka. So izwe zanikwa iminyaka engu-400 zokuthi ziphile, zimuzwe uNkulunkulu, funa ziphenduke, kungehlula ziyafika kumngcele. Ngifuna siqalise, abalaleli babukele, sikwazi ukuthi ukubiza kwamlilo lothando kulomngcele. Kathesi nxa usazwile izwi, unembeze echaya ngumusa othi isikhathi sesikhona, phenduka. So lapha kuthiwa umlimi uthena ngilisusa iGibhide nje, lingesabi, kasoze lilwe ngoba lilazikhali nje, alikwazi okungale, kalila masotsha aqeqetshiweyo. Okwakuqala ukuthi ngizathumela ukwesaba ezizweni elizilandayo, zizakwethuka zingezwa ngani elikwenzileyo, kungani yini khona kuyimi. Okwesibili, ngizathuma ulonyovu ayecenta indlela lingene. Liyabona umlimi uyisimanga ukuthi uyasebenzisa isibungu ukuvulela indlela ukuthi ehlala kuhle. Sikhuluma ngoNkulunkulu othena ungamkhonza umamukele, uyasebenza loba yini ukuvikela wena lokukugcina. So umlimi wayezazilwela yena impi yedwa, achithe izizwe zisuke, bafike sokungasela muntu. Kulilungeke lethu nxa sikuKristu, ungesabi ukuthi ngingaphenduka ngizakudlani, bengijayele ukudla lokhu, ngingatshiya ukusebenza ngesabatha ngizathola. Wena kholwa kuThixo, ocenta indlela, uzafica sokuvulekile indlela esikhona yokuphila. Mfundisi, kulamandla. Uyakwazi ukuthi into oyikhulumayo iyangithinta, ingibisela ukunqoba kokuqala kwabo enkangala. Uyakwazi ukuthi ngiyake ngicabanga ngingedwa, ngiyangibala indaba le, but ngiyicabange ngingedwa, bese olwandle olubomvu. Bavele balensuku eziningi besukile laphana, sebesukile eGibhithe. Isiqubu sabo ngesenyawo, kodwa isiqubu sebutho elizondileyo samahatshi. Liyabona yini? So ke khathesi sokufanele ngabe bayaqhubeka, but khathesi sokungqungqu, akusahambeki, okutsho ukuthi lanxa bengahamba le pace yabo emfitshane kayisekho, sebemile. uNkulunkulu abe before uNkulunkulu akhulume, hamba liyinanzelela, uzabona ukuthi uMoses wathi yena lingesabi, ubukhulu bayo, lingesabi, uNkulunkulu uzalilwela. Kodwa ke uNkulunkulu wayengakakhulumi lo Mose. Ungayikhangela kahle, waba yikukholwa. Nangu uNkulunkulu esenza isimanga, indaba le sike safunda ngayo kusifundo esidlulileyo. Ngale kuJehoshaphat, liyakhumbula futhi ukuthi wathi ukuthi impi kayisiyo yena, impi ngabani? NgaJehova. So mina ngicabanga ukuthi babukeli labalaleli, kunkambo yokukholwa kulezinye izehlakalo ongazidinga uswele ukuthi wenzeni. Vele impi ongene kiyo awuziqalelanga, futhi awusoze uzilwele, awusoze uyinqobe wedwa, izanqotshwa nguNkulunkulu. So uNkulunkulu kasisize njengamakholwa ukuthi simlalele ezwini lakhe. Hey, indaba le yathathekisa kakhulu. Umlimi nguyosilwelayo kakhulu, asimethembeni. Bahle bathuthumela. Ngiyakhumbula uRahabi uhlathi uthi sizwile okwenzakeleyo elwandle lolubomvu, sahle inhliziyo zethu zahle zancibilika. Bathi befika vele uJehova wayeselawula. Mfundisi uDube seyithintile indaba le yokunikezwa umusa, ukuthi uJehova uyasinakekela, uyathanda. Wena nxa kade kungathiwa Mandlo uye bhidliza abantu abaphambanisela uNkulunkulu bengawonelanga wena, futhi thina vele siyagamula, vele umusa asilawo, but lapha sithola uNkulunkulu olomusa. Okunye kade kumele uIsrayeli ngabe kumncedisile yikuthi abekwazi ukuthi babona insika lezi lihamba libathungamela ebusuku lemini. So umlimi sithi zathumela ingilosi phambi kwenu. Wayevele uNkulunkulu eswele ukuthi ngizathumela uJesu, nguye uJesu wayevele ehamba phambi, nguye wayesiyacenta izizwe. So bathandekayo, thina silomusa osegcekeni isiphambano. SingeChristmas mhla ka-25 December, wonke umuntu lodakiweyo uthi namhla ikhisimusi. Sikhuluma ukuthi silomkhululi ocenta indlela yokukholwa phambi kwethu. Singasuki kuThixo, singesabi imimoya, ungesabi indlala, ungesabi izihlobo ezithi ungatshiya kuphenduka. Nxa usuzwa uNkulunkulu ekhuluma lawe, hamba usiya kuKristu, indlela icentwe isiphambano. Kakhulu manje. Mina benginanzelela ukuthi umusa wona lo akaNkulunkulu ulomkhawulo. Kunjani? Kumele siwuhloniphe okungangokuthi kumele senze okufaneleyo ngesikhathi esifaneleyo. Ungakhangela amaforo laphana, ukungakholwa njalo futhi lokuphambuka entandweni kaNkulunkulu kwenza ukuthi kwezinye izikhathi sehlelwe yibuhlungu empilweni. Cabanga ukuthi ngaye izimpi zona lezo uzilwele wedwa, amandla uyabowathethe ngaphi empilweni? Balaleli lababukeli, ngiyabona kulezinye izimpi esizilwayo ezingayisizo zethu, ukuthi ngabe sichiyela uNkulunkulu, simethembe, ngaye impilo zethu zingcono kulalokhu ezikho khona khathesi. So uthi lapha singaphindiseli, angithi vele? Kunjalo. Ake sikhangele indaba yokuphindisela. UMateyu ngu-5, ivesi ngu-38 usiya ku-48. Imvelo yethu vele ukuthi ngiphindisele. Angithi mina anginjani, angenziwa njalo. Kulamavesi esizawathatha lapha, uJesu uyasho ukuthi lizwile kuthiwa ilihlo for ilihlo. Ngikhangelela uvesi ngu-38 usiya 40, indaba yokuphindisela la. Verse 38: Selezwa ukuthi kwathiwa, ilihlo ngelihlo njalo izinyo ngezinyo. Kodwa mina ngiyalitshela ngithi lingamenzelani lowo muntu omubi? Nxa omunye engakutshaya esihlathini sokunene, mphendulele lesinye njalo. Njalo uma omunye efuna ukukumangalela ukuze akuthathele isigqoko sakho, myekele athethe lejazi lakho njalo. Umunye uba omunye ekubamba ngamandla ukuthi uhambe ikhilomitha elilodwa, hamba laye abe mabili. Muphe lowo ocelayo kuwe, njalo ungamfulatheli lowo ofuna ukweboleka kuwe. Right, indaba yelihlo ilihlo leyi. Sifundani? UJesu uthini? Sifundisa ubuthutha yini lapha? Khani ucela ikhilomitha elilodwa sihamba amabili. Angithi okhulumayo nguJesu. UJesu lo nguye wayekhona kunika umthetho, nguye wanika uMosi yona imithetho yona le leso sikhathi. So uJesu uthena izolo belinikiwe ukuthi okhuphe ilihlo la uyakhutshwa ilihlo. Isizathu umlimi wayefuna ukwenqabela ukuganga kwa-Israyeli. Kodwa yena onguJesu onguye umniki wempilo uthi ngithi mina umuntu omubi myekele, wena ukhangele kuThixo umenzele umusa, ngoba kuvele ozajezisa lozabuyisela okubi ebubini obenziwe nguThixo, esithi wenzele ububi umntanami lowa. So umlimi ufuna ukuzoveza lapho ukuthi indaba yokuphindisela kasoyomuntu. Ngoba umuntu kalalungelo lokuthi angalungisisa omunye umuntu alunge. Olungisa umuntu nguJesu wamfela eCalvary. So uJesu uzosivezela ukuthi hayi, mina ngokwami ngavuma la ngitshaya nguNkulunkulu, ngaliyekela ngathi babaxolele. So ngangilikufundisa ukuthi isiKristu kuyaxolelwana, kodwa ekucineni ukhona umvuzo, bazakwala ukuphenduka. uJesu endlala indaba yokuphenduka egcekeni ebantwini bonke. Kakhulu indaba yokulungisiswa emhlabeni ungela kulunga. Hey, kuyini okunye esikutholayo laphana? Isifundo lesi uJesu lethi balance. Umthetho wakhe umi ngumthetho wakhe, kawutshintshi. Yes, kanti-ke at the same time uyaveza umnakano wokubuyisana. Usungikhubile mfowethu, kulokunye ngilelungelo lokuthi ngikwenze kuwe okungakulimaza ukuthi uvume ukuthi sibili wonile. But at the same time ngilelungelo elinjalo esithi kangiveze uthando ngaleso sikhathi. Ungananzelela abaFarisi lapha lababhali base bekhande imithetho efika 600 la, to a point ukuthi laye uJesu babeze bamsole ngemithetho ekhandwe ngobani yibo, bakhohlwa ukuthi umnikazi womthetho ngubani, nguye. So mina ngifisa ukuthi nxa sikhangela sona lesi sifundo sinanzelela ukuthi kulomuntu owoniweyo lomuntu owonileyo, angitsho singathi thina the offender and the victim, angitsho? So ke kulesikhathi lapho mina engiwela kulolu hlangothi, la kwesinye isikhathi futhi engiwela kulolu ini uhlangothi. Kakuthi umthetho ozakusetshenziswa nxa ngikulolu hlangothi ungikhululela nxa sengikolunye ini uhlangothi. So nxa ngizakwenza isinqumo ngomuntu ongikhubileyo, kangikwazi ukuthi lami kusasa ngingaba kuposition efananayo, bese ngifisa lami ukuthi nginjani, ngiphathwe ngendlela le bengingafisa ukuthi ngiphathwe ngayo. Kulamandla kakhulu lokho. Khonapha ngihle ngicabange khathesi maforo siphila kulana leli lizwe. Uyezwa kuthiwa usuthethe umthetho wawufaka ezandleni zakho. Wena kungowoniweyo ugcine usubotshwa. So kulobungozi ekutheni siziphindiselele thina sodwa. Ungananzelela babekhona abahluleli abahlalele zona lezi zinto ukuthi bakhangele ukuthi ingozi ibe njani, kungahlawulwa njani. Thina singathatha umsebenzi wokuthi sibe yithi abahlulelayo, kuyawonakala izinto. Khangela khathesi kulumhlaba uyabotshwa suthethe umthetho wawufaka ezandleni zakho. Kakhulu. So umcabango lowo ukuthi kuzafika usuku lokulungisiswa usinceda njani ekwamukeleni izehlakalo ezisehlayo kwesinye isikhathi singaphathwanga kuhle? uJesu, ngibuyela kuJesu elenge emthini laphana, wayengani, I mean, besambethela, wayengani vele usephelelwe, amacebo akhe onke sefike ekugcineni. But uJesu wayekwazi ayekulandele ukuthi vele ngizokufa ngibuye ngivuke. So wayekwazi engikwenzayo akuphelele ekulengeni lapha lekuthukeni lokukhafulelwa ngamathi, kuyaphela senginqobile. Thina-ke uJesu lo nxa esitshela lokhu, esifundisa lokhu, sikukhangele silethemba lakusasa. Ngingoniwa, ngingona, kumele ngisukume ngithi Nkosi yami ngicela ukuthethelelwa, ngilungisise, ngoba kusasa kulethemba. Ozaphindisela kaphindisele emuntwini kuphela, lakuSathane umsunguli walokho kwenzakalayo. So ukonana kwethu, ukubulalana kwethu, ukutshontshelana kwethu, konke lokhu thina singaya kuKristu. Kuzaphindiselwa kuSathane nguye wakusungulayo. So sinikwa ithemba lokuthi ikusasa ilempindiselo kulo wakusungulayo, thina simeni kuKristu onguye osinika impilo yothando lwakhe. Kakhulu. Mina lawe vele ukuphindisela sikwenelisi. Asikho kwethu vele. Uyakunanzelele yini ukuthi izikhathi eziningi umuntu oba lukhuni ekwahluleleni omunye umuntu, ungakukhangela ubuyele emuva, uzathola ukuthi yena wawela kukho khona lokho kakhulu yena. Kakhulu. Yena ngokwakhe ewele kikho ukuthi hawu, khathi-ke wena ubukubona ukuthi into lokhu kwakubuhlungu njani kuwe, kodwa usufuna ukukunjani ukukuphindisela kunguwe owanjani owakwadlula kulowo muntu. Mina ngiyakhuthaza kithi sonke babukeli labalaleli ukuthi umthetho asingawufaki ezandleni zethu. Ye, ukuphindisela ngokukaNkulunkulu. Njalo engikufundileyo general empilweni ukuthi ukuxolela kulamandla. Ngoba ungahlala umuntu ulokhophe laye, uthi lanxa ubuthabile angaphoma ukuvela nje phambili la, suqubuka usunjani usilimala. Kodwa abantu ababuyiseneyo kaningi-ningi uthando lwabo ngemva kokubuyisana ludlula uthando lwabo bengakakhubani. So ke ngicabanga ukuthi kuhle ukuthi asikufundeni ukuthi ukungaphindiseli lokuxolela kulamandla kolwami mina uhlangothi, singakakhangeli lo esimtshengisa lokho. Kakhulu. Sike singene endabeni le yokuphindisela. Ya, uRoma ngo-12 ivesi ngo-19 akathulanga uJesu endabeni yona le. Verse 19. Yes. Lingaphindiseli, bangane bami, kodwa lichiyele ulaka lukaNkulunkulu ithuba, ngoba kulotshiwe ukuthi ukuphindisela ngokwami, ngizaphindisela, kutsho iNkosi. Wayekhotha lapha uDeuteronomy ngo-32 ivesi ngo-35. Kunjani? Ikhuluma amazwi afana nayo ukuthi kuphindisela ngokwenkosi, lina lingaphindiseli. Yikho kade likutsho, bafundisi bami, silokho sifithizela umthetho lo. Sifundani kumavesi wona le? Budlelwano bani obulamavesi? Kuyini esikufundayo ngendaba yona le sifithizele indaba yokungaphindiseli? Mandlo, le ndaba ezimnandi wena yayingikuzwe. Umuntu nxa ulalele kuhle uJesu nxa ekhuluma lapha, athandekayo, uthi ukuphindisela ngokwami, uNkulunkulu osho njalo. Ngenye indlela uthi ngiyakwazi ukuthi lizawoniwa lizonde, kodwa yazini ukuthi owoniweyo yimi, ngoba engakudalayo wena ulo mfanekiso wami wena. So umuntu owone wena owone mina, mina ngilokhu ngimfakela isikhupha, okwatsho amaNdebele, ngigcinile akwenzayo. So kusinika ilungelo lentokozo yokukhonza uThixo ukuthi hayi, okwenziwa kimi konke nguSathane, engasebenzisa umuntu angaza mathupha, kodwa kusasa ukuphindiselwa kukhona. Ngoba olobayo uthena uNkulunkulu wayekhangela ukuthi kube le justice eyenziwa khonapho, but wasedinga amajaji labe-justice ukuthi bakwenze, kodwa labekwenze bephansi kwamthetho kaNkulunkulu. So umuntu ungathathi umthetho ufake esikhwameni sakho. Ungaze umuntu atshontshe, ungambamba, awulungele ukumbulala noma ukumlimaza, yikumthwala umsemthethweni kumapholiseni ngale umthetho ube yiwo ofika ufake isigwebo. So umlimi wayefuna ukuthi sihloniphane, sazi ukuthi lanxa ewonile ulokhu ngumfanekiso kaNkulunkulu. Kukhona okumngeneleyo okumele umlimi amncedise laye akulahle, sigcine sonke sisindiswa, ngoba sonke siyizoni phambi kwenkosi. Thina isono siyasithanda, sizonde isono ya. Okay. Umuntu nalo, right. Mina ngicabange emaforo laphana uPaul ukhuluma indaba ethathekisayo ehambelana lesifundo sethu, 2 Timothy 4 ivesi ingeka-14 laphana, nxa ekhuluma ngo-Alexandra umkhandi wensimbi, uthi wenza okubi kakhulu kimi, kodwa iNkosi izaphindisela kuye lokhu akwenzileyo. Yebo, ubuhlungu singabe sibutholile, kodwa kuyadinga lokufa bobumina ukuthi nga waqinisa ubuhlungu bona lobo ayebenzwe ngu-Alexander, wayezazithathela abesesenza yena abona kufanele, kodwa wakuchiya kuNkulunkulu. Kuyadinga ukuthi ubumina bufe ukuze uNkulunkulu ayenelise ukuthi asilungisise. Cabanga ukuthi lithuba elihle esiliphiwayo ukuthi sihlanganyele kucharacter kaNkulunkulu. Ukuthi sibe njengaye vele yikho kumele sibe yikho khona. Kakhulu thinta indaba eqakathekile, indaba yobumina, uself. Yikho kusikhathazayo, yikho kwenza vele ngifuna ukuthi angenzwa njani, mfundisi wami. Mina ngifisa ngithintwa izibonelo ezimbili. Nxa uNkulunkulu lapha uJesu esithi yena ukuphindisela ngokama, ngithi right, ake ngibuze, silisono asikaze sibe khona, akula vocabulary yesono, siqalise ezulwini, oyakwenzani? Khonokho phela ngiyakukhangela nansi asikho, futhi wena njengoba usazi lekusasa uyakwazi ingozi yaso ukuthi ngasekela lapha siyakwenzani, kodwa usekele usekele uSathane enze konke umathanda, uqede khona bungambulali ezulwini, umvumele abuye emhlabeni, umvumele futhi abe leminyaka etshakala, umnike ithuba elokuthi aphenduke. Liyakuzwa yini? So iminyaka yonke wena usuthethelele umuntu iminyaka emingaki? All right, ama-hours amangaki? Right, ngisibone sokuqala. Esesibili, u-Adam usedlile isihlahla, liyabona u-Adam abaleke. Mina ngiphoma ukupicture lumbono, u-Adam nanguyana uNkulunkulu ngemuva, kuyaxotshanwa. Ayikhona ukuthi uxotshanela ukuthi khona uyatshaywa, uyamqaga umdala ukuthi a lapho uyakhona uyakhona too far, uyakhatshana, amqage. So amfake la, athi sudlile, ekwazi ukuthi udlile, eqeda khonapho. Okungithabisa kakhulu yikuthi wela suswe u-Adamu e-Eden, uNkulunkulu abesefaka amakherubhi aphinde aprotect umuntu ogangileyo lo ukuthi angayi kudla isihlahla sokuphila, angasidla aphile impilo yakhe yonke esonweni. Asivumenini, babukeli labalaleli, asivumenini ukuphindisela kube ngokaNkulunkulu, ngoba thina sikukwanisi. Hayi kakhulu, hayi thina sikukwanisi. Indaba ekhulumayo luthando lukaThixo enjalo elokuphindisela, akufake eceleni, athi ngenxa yothando engilalo kuphindisela mana la ngiqale ngimnike isikhathi umntanami, ngimncenge. Sifunda lapho ukuthi umlimi ufuna nxa sesingabantu abakhe sikhulekele umoya wothando lokubekezela, lokwazi ukuthi omunye umuntu ungumfanekiso kaNkulunkulu, ngoba lami ngingaba lapha khona kungumusa ukuthi ngibe sekukholweni lengikukholweni, so ngingawonene wonile. Kasincedisaneni ukukholwa kukaThixo sibili. Yikho laphana ivesi esitshiye kuqala u5 verse 48 uMateyu uthe, wobani ngcwele njengoThixo wena engcwele. Ngesikhiwa, be perfect, phelelanini. So ukuphelela kwethu kuphela yikukwamukela uKristu aphile kithi, bese singaba ngcwele, siphilisane kuhle, lo mlimi uzaphila phakathi kwethu. Kakhulu. uNkulunkulu ungakhangela kuMateyu ngo-6 ivesi ngu-4 lo-6, loMateyu ngo-16 ivesi ngu-27, loLuka ngo-6 ivesi ngu-23, uTimothy wesibili 4 verse 8. Ungasibalela eyodwa yalezo mandlo sigqibe ngayo ya 6 verse 4 lo 6, yes. Verse 4 and 6. Verse 4. Yeah, ngasukela ku verse 3. Verse 3. Kodwa nxa lina lisipha abaswelayo, isandla senu sokhohlo masingakwazi lokho esikwenzayo esokunene, ukuze ukupha kwenu kube sensitha, kuzakuthi uyihlo obonayo esensitha alivuze. Verse 6. Verse 6. Nxa likhuleka, ngenani endlini yenu, livale umnyango, bese likhuleka kuyihlo ongabonakaliyo, kuzakuthi uyihlo obonayo okwenziwa ensitha uzalivuza. Amen. Lapha kudilizwa ubumina, yonke into esiyenzayo ingabi ngeyokuzibonakalisa. Sinikela sifuna ukubonwa, sifuna ukubukwa, yonke into abantu abayenzayo, ubumina kabufi. Kuyini nsuku nensuku esimele sikufunde esingamelanga sikwenze ukuze ubumina bufe nxa sigqiba yona le indaba yomthetho? Nxa sisenze esikwenzayo, asikwenzeli ukubukwa lokubonwa, lokudinga okuthile njengokuthi ngikhethwe ebandleni. Ngenza konke ngisenzela uNkulunkulu. Ngiyahlabelisa, ngiyakhuleka, ngiyajumayela, ngiyanika, ngiyenzela ukuthi uNkulunkulu adunyiswe. Ngoba kuthiwa yena ubona ensithe enhliziyweni ukuthi ngicabangani. So esikwenzayo konke, balele babukela, sikwenzeni sikwathi uNkulunkulu kakhangele engikwenzilela, ukhangela ukuthi isisusa sokuthi ngenze ngesani. So konke kusegcekeni kumlima, senzeni kuphakamisa udumo enkosini. Yes, ya, indaba ngiyobumina. Nxa bungafa kuphile uJesu. Yikho ethi lo ofuna ukungilandela athathe isiphambano sakhe. Isiphambano sitsho ukufa, abe sengilandela. Zihlobo ezithandekayo, ake nisife kuphile uJesu, alawule izenzakalo kuwona lo umhlaba kithi nxa siphilayo. Sigoqa sisithini lindaba, mfundisi Ncube? Incwadi kaPhilippians, kaFiliphu ngo-5, ngo-2 ivesini ka-5 usiya ku-8. Kawube kini lowo mqondo wakuKristu Jesu. UnguNkulunkulu, uyazithoba aze ayekufa esiphambanweni, athathe indawo yami lapho kufanele ngife. Kufanele aphindisele, angaphindiseli kuze kufike leso ini isikhathi. Eqinisweni udumo asilukwanisi, ngolomnikazi. Aluye kumnikazi, sehle thina silandele lezi zimiso njengokwesifundo salamhlanje. Umthetho kaNkulunkulu uyimira, uyisibuko, singawulandela asizukulahleka. Kakhulu manje. Siyabonga. Mina nginanzelela ukuthi umnikazi womthetho nguye ongasincedisa ukuthi siwuphile wona lowo mthetho. UKristu engaphila phakathi kwethu, kuzavela izithelo ngendlela esizakuphila ngayo. Yebo, ubuhlungu, balaleli lababukeli, singabe siphakathi kwabo obenzwe ngabanye, okunye sangena phakathi kwabo. Kodwa kasiphileni ngesibindi, silesiqiniselo sokuthi ngelinye lamalanga uNkulunkulu uzakwenza khona lokho okufaneleyo. Asilandeleni uJesu, zihlobo ezithandekayo, kukho konke esikwenzayo, indlela esiphila ngayo. Asilandeleni uJesu, nguye ongazigcinela umthetho wakhe kithi. Mfundisi Dube, ngasigoqela ubususivalela ngomthandazo. UPaul 1:21, uPhilip uthi, "Nakimi ukuphila nguJesu, kufa yinotho." Kunjalo. Nxa sengiphila uJesu phakathi kwami, ngiphila umthetho, ngoba isimilo sikaThixo. Balela wabukeli, uJesu nxa ephila phakathi kwakho, ephila phakathi kwami, umthetho usuphila, sesiyincwadi ebalwayo. Asiqhubekeni siphakathi kukaKristu, nguye umthetho, yincwadi ezabalwa ngumhlaba. Lima sibusise, asinike ukuphikelela silandela uKristu. INkosi siphathisa, sicimezeni sikhuleke. Baba wethu, siyabonga ukusinika amathuba okwazi isimilo sakho lomthetho wakho ongcwele. Senzele kahle uma sesifunde kanje, singalibali, sikhumbuze, khumbuzo olaleleyo lobukeleyo ukubana lindaba ilande mina ukuze siguqulwe sifane lawe, siphilele wena, sikusebenzele, ukuze nxa ususiza ngamafa kwezulu usibuthe sonke uIsrayeli wanamhlanje wakomoya siye ekhaya ngoJesu. Siyabonga, siyakhuleka, amen. Amen.